Bismillahirrahmanirrahim. Ola ay Sayyidina Ibrahim bisalah sati asyara. Ini kan Ibrahim bin Adham ditanglet lima wajat dasih. Dengan kok sakit jiwa niku ngangge resep nopo. Ola jawab ay Sayyidina Ibrahim jawab sapa Gusti kita utawa bendoro kita. Sapa Ibrahim bin Adham gawe aku iso jiwa bisalah sati asyara nglakoni telung perkara. Ra'aitul qabra muhisan. Ra'aitu ningali ingsun al-qabra ing kuburan tak tingali muhisan ingkang apa ngasingno ya. Wahsan manane asing. Wahsan manane asing to nelongsono muhisan iku ingkang nelansakno. Qati'an tegese ingkang ngutus lil qulubi maring ati al-mahbubati samping sing disenengi. Saking mahbub sing disenengi wong. Ya wahsyah manane asing ora nyaman. Wale salan ora ana iku mai serta ingsun sapa muklisun sapa wong sing menangno. Aku subuh itu mergo eling sok ning kuburan kok repot tenan. Eman. Tegese ning kuburan ora ana wong yaskunu, to yuskinu kang iso nentang sapa man kalbi ing ati ingsun. Waro aitu lan ningali ingsun torikon ing dalan tak tingali tawilan ingkang panjang ayo masafatan tegese jarak baik datang kang adot akhirat ing dalam akhirat. Misalnya dia mati saiki kiamat utawa cek 1 juta tahun kas berarti panjang sekali, panjang disiksa. Mangan barang haram sing ora penting. Wae salah ora ana iku mai sertane ingsun apa zadun apa sangu apa bekal. Yu'inu ni kang iso nulungi apa zat ni ingsun alatil kal masafat ing atase mengkono-mengkono jarak. Wa ra'aitul jabbar qadiyan wa ra'aitul lan ningali ingsun al jabbar ing dat sing jabbar. Dat sing iso memaksakan kehendake, dat sing iso maseso sing iso maksa. Manane jabbar wa iladi dikesentat yang haru kang iso maksa sapa lagi al ibadah ing pira-pira kawula. Dipeksa ala kuli ing atase sakabehane perkara aroda kang ngersakno sapa Allah ing. Ingsun ningali Allah sing jabbar qadiyan ingkang sing ngekeki keputusan. Wale salan ora ana kuli kedune ingsun apa hujjatun apa hujjah apa argumentasi atau alasan. Aku harus ketemu pangeran apapun pilihan saya nak salah ya salah. Aku ora iso dialasan ning ngarepe pangeran. Mate kese perkara ya dulu kang nunjukno apa mak. Emat tegese perkara manane bujal emat tegese perkara ya dulu nunjuk apa mak ala sihati dakwah ya ing atase sae klaim ingsun atau pengakuan ingsun dakwah manane klaim dadi dakwah nak sing ngangge alif bingkong niku manane klaim enak dakwah ngangge tak niku manane ajak-ajak ning pangeran to ajak-ajak tapi nak dakwah niku klaim niku kados ora tengene hadis nemu lawu qarnasu dakwah niku lawu qarnasu dakwah. Wal maqalatu asaniyatu wa salatun de makalah kang kedua lan kaping 30 an Sufyan As-Tsauri rahimahullah. Sufyan As-Tsauri ditangleti annahu suila anil unsi billah. Saat temen Sufyan As-Tsauri iku suila den takoki sapa Sufyan anil unsi saking masalah nyaman. Dijawab manane aring nyaman. Tapi dekne ditakoki resepe nyaman billahi taala kana wa taala. Nyaman be Allah wis pundi ukurane mai apa buat alun subillah. Pakola mengko dawuh sapa Sufyan As-Tsauri ai Sufyanu Allah tastanisa. Carane kenyamanan be Allah latihane Allah tastanisa yang ora nyaman sira. Kowe ora nyaman dikuli wajin lan saben-saben wajah sobihin kang apik kaya musyrikin sing kang mencorok. Kowe latih aja geman delok sesuatu sing indah. Buktekno nak sing hakikate indah namung Allah Ta'ala. Walau bisoten lan ora kelawan swara atau ibin kang enak. Jadi latih kowe aja sering ngrungokno musik swara sing enak. Engko kok enak ngono, kulino nikmati swara enak tapi suwe-suwe ra iso nikmati Allah. Jadi nek ora ono swara terus uripem gak enak. Ane sing ngono musik keseringan itu tetep fasad. Wong nikmati Allah sing hak sing wujud setiap saat kok ngenteni nganggo perangkat napa? Musik. Iku artine asik be Allah be musik. Bareng musike dipateni Allah ijek wis ora asik. Jadi asike be musik be Allah. Musik, mau ngasih ke dipatenya terus hilang. Asik ya, ini buka blog.
Saya kira rasa muni haram, rasa muni halal, muni geblek mana. Wala bisotin editas, ya nak asikem karena Allah kan Allah tetap wujud, musiknya dilarani. Terus gue gak asik, berarti Allah tetap musiknya. Berarti nak musiknya dilarani asikem laran, berarti asikem karena musik. Mengenai konflik jajan. Kali ke seneng berjuang, pada salami template asik, uang berhormat asik, pada mau ngerodor atau panjer asik. Berarti berjuang itu krono diperlakukan secara terhormat. Kali ke kecewa, hilang asik. Berarti asik kamu berjuang apa berarti? Sampai jadi, ada uang berjuang itu dilatih belum barang. Mulai terakhir terbuai barang itu buat tes desan ikhlas, buat tes desan, buat mangkal mau. Aku jauh terus ke GRPP aku menang terus berarti gak apa-apa dia asam nyopo. Aku jauh terus ke GR bareng gak ditegur nyongkone. Gak apa-apa yo GN kok kiai ku ana santri penting ora ana guru mergo dene yo latihan ikhlas. Mergo nak santrine apik kabeh, khusyuk kabeh, nurut kabeh terus kiai ini asik berjuang. Jangan-jangan asiknya mergo diperlakukan secara baik. Barang ono sing beling dene kecewa. Berarti asiknya mergo berjuang apa mergo dihormati? Makanya itu nonton hati, latihan ini ojo kulino delok wajah sing nyenengno, ojo kulino delok musik atau pendengaran sing nyenengno. Latih nak seneng itu namun krono apa subhanallah. Lagi mimpin istighosa, sing teko wae nganggo sound system gede-gede iso nangis. Barang bunyi-bunyi nang kamar dhewean wong apa. Ayo kan terus ketara mau asike iku semangate mergo wong akeh apa mergo dikirne Allah. Aku orang muni ngono. Wong tukang sudon. Kalau dhewean wong apa? Napa ongap? Padahal orangnya sama. Mulane ada kumpul wong akeh yo asing beling Allah bareng kamar dhewean yo asing. Itu berarti krono. Itu latih. Itu nonton. Mulane akeh kiai sufi disalahpahami bahwa kiai sufi itu ana murid asupan utawa ana mati asupan juga nyokone mati apa-apa padahal wong iku jajal aku diperlakukan ngene iku kecewa ta ora kecewa berarti aku gawae kurang ikhlas billahi yo panjenengan tapi dilatih kula ge sering ngomong musik bisa mboten ge sering dhewean ge sering kumpul kan itu ada begini Imam Ibnu Athaillah Sakandari itu ngendikannya wong nak latihan zuhud, wong nak pikir be wong akeh gak nyaman mergo diri ya. Sehingga dene wiridan itu dhewean. Jika terus kulo misalnya kepen wiridan yo dhewean bener ya. Kok nak kumpul wong akeh terus kowe ning sound system iso wae kowe nangis ukrono ya. Tapi dinya be wong sing ahli makrifat. Berarti kowe nganggep makhluk, rumangsamu makhluk sing akeh gaweane sapa kersane sapa. Kowe ditakdir dadi mursyid ketua ya kersane Allah, dhewean kersane Allah. Lah kabeh kersane Allah kok beda-beda. Wong ora iso ngaji. Mulane makom zuhud itu sak isore makom ahlul makrifat. Sono makomne sak dhuwur kowe ora ana makome wis dhuwur iku. Wis makom gak berwarna ro. Iku jenenge makom fana wal mahwi. Sak dhuwur ahlul makrifat ono ahlul fana wal mahwi. Dene kuwi wis ora status dhewe. Lha iku paling stop. Jadi makom ini makom fana iwal mahwi. Jadi makom urip itu dihapus kabeh sing wujud nama Allah. Ya kowe cara Hasan Asadili menang kowe just ini tidak ada dalam referensi saya. Tidak ada jenenge napa. Wala bisoten ora kelan koro to iben kang api eladi den sing kang enak bisa sama tesiman masyhur fa'al fi al-insan ing dalem pengrumone. Wasyarikhin lan sing jembarno lil qalbi maring ati. Dan iki malih wala bilisane nang kowe aja tertarik ambek lisan fasihin kang apik. Jayidin iki sing kang. Misalnya ngaten mulane kowe kadang-kadang yang ngomongno Quran sing suarane ra enak, asal makhrajé bener, tapi latih kowe kadang-kadang ngomongno wong sing maca Quran suarane ra enak. Kok nek kowe ngrungokno wong sing suarane enak, jangan-jangan asikem ra ono Quran, tapi mergo suarane enak. Buktiine lagu dangdut nek enak ya kok. Berarti enak iku krana musik, krana swara apa krana Quran. Krana swara mulane latih sekali-kali dilatih. Ana wong suarane persak,
Misalnya Mustafa ngaji Quran kali-kali rungokno wis kupingem sambat lah. Wis sambat tenan wis elek, sing boten. Lah ngrungokno sabak kok ora seneng iki. Podiume wapi kadang sing maca wahyu suarane. Iki dadi zuri untuk gaji, ora asik iki. Ya. Terus kowe darani penting yang tinggi. Ya penting kanggo dekne. Paham ya? Penting. Bareng kontingen ketiga, Mustafa juga. Welek, macane ada nangis. Lagune persak. Nak jurine tetep asik iki ada kalamu. Sopo sing nglafalno tetep asik fil jannah. Dadi mesti menangno Quran ra didelok suarane. Tapi kok atine, kok Allah ora delok penampilan tapi delok ati. Gua ora satu Mustafa. Itu berarti zuri kelas dunia dan akhirat. Kelas dunia. Kalau aku nanti jajal ngono wacanane wali-wali sing wis pokoke wali-wali sing top. Suarane yo ora enak, tapi note ku ketok nek iku kalammu. Tak baleni malih, note ku ketok nek iku kalammu. Sehingga caranya wakaf. Misalnya ini contoh gampang. Ya contohnya gampang. Misalnya kita mau ayat, apa ya mau ayat? Yang paling masyhur biasanya cerita gini. Orang bersama iwal ardi innahu lahakum mislama annakum tanfikun. Demi itu hanya langit dan bumi, bahwa apa saja yang dikatakan Allah itu hak. Hak itu nyata. Senyata kalimat yang keluar dari mulut kami. Jadi maksudnya ini, ketika saya ngomong Zaidun kok imun, saya ini yakin nggak kalau Zaidun kok imun omongan saya? Yakin kan? Karena omongan saya tentu saya yakin. Ketika saya memegang hidung saya, tentu saya yakin kalau itu hidung saya. Karena orang itu paling mudah yakin dengan sesuatu yang terkait dirinya sendiri, karena dia tahu. Makanya ilmu sejati adalah ilmu tentang dirinya sendiri. Makanya Quran menghentikan wa fi anfusikum afala tubsirun, bahwa ingatlah diri kamu. Bagian ayat nerangno misalnya balil insanu ala nafsi basirah, bahwa setiap manusia pada dirinya itu ada mata hati, ada mata kebenaran. Sebetulnya yang paling tahu tentang kita itu diri kita, bukan orang lain. Iku omongan LSM sing darani wong dinilai kok wong ya goblok. Orang paling tahu kamu ya diri kamu. Saya ini nyuwun sewu misalnya ada seorang mubalek atau kiai atau orang yang soleh atau gus atau siapa saja. Mungkin pernah juga dia di hatinya itu, nyuwun sewu di hatinya itu membayangkan di bojo wayu sing koyo artis. Atau mungkin kamu yang ngaji di sini pernah juga ndelok sinetron atau besar, wong ayu ning ngono atau bojo. Tapi tetap saja kalau kita pidato hindari melihat banyak TV itu fitnah, apa? Fitnah, kenapa? Makanya hikam, kitab hikam ketok wong alim tenan. Terus dia ngendikan ngene kitab hikam. Ajhalun nas, kula jawab lagi. Ajhalun nas. Mantaro kayaqina ma inda lidon lima inda nas. Kalau kali maleno. Ajhalun nas. Mantaro kayaqina ma inda lidon lima inda. Goblok-goblok wong itu orang yang meninggalkan keyakinannya sendiri. Sesuatu yang yakin dia lakukan. Hanya karena zon atau klaim atau perkiraan orang banyak. Misalnya saya jadi kiai, jadi mubalek. Kan MC ini muni sohibul fadilah, wabil khusus, sehingga untuk tenggo-tenggo fatwanipun kiai Haji Mustafa. Kan kita dapat gelar sohibul fadilah, dapat gelar ingkang kila tenggo-tenggo fatwanipun, kita dari akan dawa latingkah lampaipun. Padahal kita ini orang yang sangat tahu bahwa diri kita tadi kita nyentak istri. Tadi mungkin kita melihat gambar yang porno. Tadi kita sebetulnya kecewa sama Saibul Bed ketika Yugoi mangan rasokan. Kita ini orang yang paling tahu diri kita. Zaman ini, misalnya orang mubalek tahu kuliah, mungkin dia tahu betul kalau pernah pacaran. Dan yang dinikah itu korban yang dipacar terakhir. Tapi dia ketika Saibul Fadilah jadi wong mulia tetap pidato. Fitnatun nisa, masya Allah musibah. Maksudnya bukan pengalamannya. Tapi dia pura-pura, nah itu mau memperingatkan orang lain. Berarti dia meninggalkan ilmunya sendiri yang dia tahu. Mau mergo nyongkone wong ini, bergumul yang nisa berfadilah, seakan-akan dia dapat mandat berhak memberi nasihat. Mana lengi-lengi ya, ilmu sejati ya seneng atimu. Mana wong kudu diisin ke pengiran. Kok kowe kudu diisin kok. Gak tahu gak nangis ke pengiran pas diri.
Mun ada pas ngaji ngarepe wong akeh. Dia tahu ning ngarepe pangeran dhewean kuwi. Bayane ngarepe wong akeh gitu. Pas kena musibah ngarepe wong akeh gayane gitu pangeran bariku bunga-bunga. Pangeran ku pirsa cek ning kamar cek ngarepe wong akeh kudune padha. Lengi-lengi mulane ajhalun nas mantar kaya ina ma'inda lidun imam. Mulane kalau suwun sampeyan ate tiga ora usah tegas. Kowe negasi wong seneng cawe itu asline atimu mulai kubur nganti saiki jek seneng. Kowe negasi wong ora nimpo kodok-kodok. Kowe nampa bojomu yo perjuangan. Ora usah ngandani wong liya napa-apa. Arep ya roh lakone atimu. Usah dunya duit gak penting, penting iman. Kowe dhewe ning atimu ngerti duit pentingnya ngomong ngono jebar de duit wingi-wingi ora iso ngomong ngono. Jadi wong kon nganggo ilmu apa sing nyata dalam dirinya sendiri disebut balil insan wa ala nafsihi basir. Sebagian ayat terangno wa fi anfusikum afala tubsirun. Nah saiki kebenaran Quran itu senyata kebenaran pengalaman yang Anda alami sendiri. Disebut fawar bisama wal ardi innahu lahakum mislama annakum tantiqun. Demi langit dan bumi, demi Tuhannya langit dan bumi, Quran itu senyata yang kamu katakan. Maknanya yang kamu katakan tuh kamu pasti yakin kalau kamu melakukan itu karena itu yang melakukan kamu. Ya paham ya, jadi kalau suwon misalnya gue ngongkon wong nanti utang itu tepat waktu. Tapi bolak-balik diutang ra tepat waktu. Gue ayo roh gue sing ngelakon. Gue pidato wa asyiruna bil ma'ruf, tapi ini bener antara bojo. Tapi ketika kita disebut sahibul fadilah wal karomah yang ditengah-tengah fatwa ini, terus akan-akan kita ini membuat mandat berhak ngandani. Zaman akhir pun rusak sedanten, masya Allah. Pun yang saya pun sidik, seakan-akan dia yang sidik saya. Nah aku penggemar, aku pengunjungnya. Oh nyerita nama ide, bang ya, wa ajhalun nas mantar kayak nama indah libramima indah. Di goblok-goblok wong sing meninggalkan keyakinannya sendiri. Kowe ayo yakin tahu pacaran, kowe yo yakin tahu seneng wong sing mestine haram mbok seneng. Iya yo yakin tahu bodoni wong. Berarti mau tahu bolak-balik bodoni wong ora tahu tok ora apik. Kayak wali wae mau tahu tok. Kowe ayo yakin tahu bodoni wong. Bolak. Semua pengalaman yang kamu lakukan kowe yakin kowe sing lakon. Tapi gara-gara disubyo-subyo kowe sahibul karomah wal fadilah, seakan-akan semua kesalahan tidak pernah kamu lakukan. Terus kowe katut seakan-akan jadi figur yang enggak pernah salah. Berarti kowe ikuti kata orang banyak yang enggak tahu hakikat kamu, tapi kamu meninggalkan ilmu kamu tahu sendiri. Yang kamu tahu sendiri bahwa kamu bukanlah orang baik. Jadi wa ajhalun nas mantaro kaya fina wa inda lidon lima indah. Lele-lele. Paham kita terus mulai nak pidato rasa pede sing saya gitu zaman akhir sama sing rusak gitu termasuk pulau bareng ngandani wong butuh podium butuh sangu repot ngandani ngandani mawon tapi kayak panitiane tak nyara nyongoni juga banget tulis kan misalnya keterusan keterusan nanti sangoni mah repot tapi kayak gue yakin ini aturan yang mulai kaji zaman Nabi di orang ngandani wong kok difasilitasi podium di MC ini sih orang itu ngandani wong, jangan ngandani wae, nak masalah. Soal pidato seremonial. Dia juga yakin itu torikut dakwah. Itu seninya zaman akhir itu model dakwah sing pidato. Tapi dia kudu yakin hakikat ngandani wong, rabu do podium, rabu do M. Iya, wae dengan dilatih. Karena kalau kamu menikmati dakwah seperti itu, jangan-jangan kamu menikmati bukan karena dakwah ilawo, karena disubyo-subyo, disambut, disambut. Terus gue muni, perjuangan zaman akhir pun berat. Pengajian kasus ini jarang. Sebenarnya memuji-muji cara pengajian seperti itu, nggak boleh. Bisa saja ada orang di luar sana yang ngancani preman, ngancani wong dolim, telaten, bahkan mereka keluar uang untuk nalokno wong dolim, keluar uang untuk nyervis wong dolim, bergelem toh. Cuma mereka nggak terkenal. Yang terkenal sing pidato kok ngerosok klaim membawa mandat adai. Padahal kamu tahu sendiri, mentalem gak tenan tau, barang transportasi desa juta, sama 500 itu rugi ya. Itu mentalnya gak tak dagang. Mudah kan GR koyok dari yo sing kalong duit gue berjuang, boleh di servis menjadi soleh, santri bidol di servis menjadi soleh, udah ilawoh tenang.
Mulane kuno jadi dai. Itu hakikat. Kemudian kamu nggak pidato, nggak apa-apa kamu pidato, tapi kue rasa terprovokasi be servis MC muni sohibul fadilah wal karomah. Tetap kayaknya ngapakmu dewe. Yang hatimu pas MC yang muni sohibul fadilah oh tidak ngalus sih. Kudumu hatimu kudumu. Paham ya? Hatimu loh. Kecuali ke makomnya jurdan nan sangoni biro-biro serak kepikiran. Mengulur-uluran urip ning dunya, tapi sing dawam tenan iki dakwai wong rondo, dakwai yatim, dakwai wong dolim, sebuah biaya yang Allah dadi apike. Ini disebut dakwah sing wal mu'allafatin apa? Guru-guru. Kayak Kanjeng Nabi, mu'alaf itu Nabi mesti betul arto. Menjagani tiang-tiang sing benci beliau dikasih. Sampai cari wong-wong sing mantan wong kafir. Lam yakun wajhun abghadu ilayya min wajhi Muhammad falamma a'tani lam yakun wajhun ahabba ilayya min wajhi Rasulillah. Jadi wong kafir sing pengal-pengal enggak ada wajah yang saya benci kayak wajahnya Muhammad. Ketika dia memberi dan memberi, enggak ada wajah yang saya cintai kayak wajahnya Muhammad. Jadi disebut law anfaq apa jenenge wa allafa baina qulubi. Ya kudu ngerti ngono niku. Ben kowe ngerti nak dakwah iki koyo ini pulau nunggu sekolah suwon sangat santri pulau sengaji pulau. Nah acara pidato nak teko ya teko. Misalnya kayak sing ditekir jadi mubalak ya sekali jadi mubalak. Tapi rasa sok suci. Nah ono MC ngelem anggap itu seremonial. Napa? Ngomong niku ora dijiwai kok. Pancen ya standare ngomong. MC ngono iku wis latihane wis kadang babak cili-cili mudah apal. Apa? Apalan, barang apalan kok bolok-bolok hati. Jadi MC ini sudah ngomongi begini dong, kok ngomong ini. Kadang-kadang berlebihan sohibul fadilah, koroma, engkang kulo, tenggo. Fatwa ini pun, ini apa? Dakwah apa fatwa? Fatwa. Zaman mondok ngaji, mondok kita bulat untuk ditunggu. Nah, cara aku jadi MC engkang kilo tenggo masalah. Sembrono. Ya jadi misalnya kayak apal Quran, masuk wong uji hafid. Kowe kan yo ora nak lola lali. Paham ya? Sing rusut yo. Oke, tapi tetap disebut apa? Hafid. Ya wis ngono aja MC kasih muni. Hafid wis ngono wae. Ora kok terus kowe nang ati wah tenan ana sing lali. Kowe ora dhewe nak lali. Paham. Lagi. Kalau imam masjid rasa bangga kemana nih imam pemimpin menuju Allah ngajak mereka pewani soal Allah jadi ketua ayo tak pimpin soal Om Gus Warga boleh dilebok nasib nih melalui imam gue sanggupnya imam gitu berhubung aku ngimami gue ngarep disebut imam dari kata amam gue ngarep berhubung aku ngarep disebut imam tapi soal jenengan Gusti Rawani gue ngarep tetap negatimu soal jenengan gue rawani kok orang atas wedi pemimpin masjid jamek yang membawa mereka ke gerbang surga sembrono. Kami jadi wong ibu delok awake dhewe. Mulane Quran nyebut apa wa fi anfusikum afala tubsirun. Sebagian yang surat Yasin balil insanu ala nafsihi basir. Walau alqa ma'ati. Jadi manusa niku gadah nurani. Kowe yo ora nak kowe iku gendro. Kowe yo ora nak kowe iku ora bener. Tapi ibu-ibu soleh. Hatimu ngerti nak kowe. Ya iku wae mbok dadekno ilmu. Ben kowe ngrasa robbana dolamna anfus. Misale kowe pidato ngarepe wong akeh kowe ayo ngerti nek duwe mental hitung-hitungan. Nak transportasi entek 1 juta sama 200 kowe grem. Kowe ayo ngerti atimu sing. Cuma kowe tetep bebo dakwah Allah. Monggo ngaji ge zaman akhir murid-murid aku. Tapi kira usah sok suci mergo kowe ngerti atimu de mental. Jaga. Tapi ojo terus ninggal pengajian, piye-piye ku siare Islam yo lakoni wae, nek cek payu yo lakoni wae. Paham ya, ibu biaya si area Islam. Kalau kan dia sering makan di pengajian itu kurang. Tapi jangan undang aku pidato awas. Pidato kue wes cukup. Tapi kita kudu ekor. Gue sering makan di pengajian itu nanti. Tapi kalau jarang terbokin, tapi dia sering makan. Jadi bantah kau pangeran. Aku kok rasa seneng si aku. Kalau seneng gusti kalau sering. Cuma kalau jarang kok ngerti. Kalau dia sering. Wiling-wilingan, nah itu bagian soal apa? Tapi kalau yang ngeritik, wiling-wilingan kabeh itu butuh dibenerhi. Bisa Imam Ghazali ngarang Ihya menebak ini ulama usul, ya bab afatul ilm. Imam Ghazali ngarang kitab ya bab afatul ilm, bahwa ilmu ya bawa afat, bawa bencana. Kok yang macam ilmu didagang mereka.
Tapi kok ya kudu ngaji fawaidul ilm faedahe. Misalnya kalau KPIH misalnya. KPIH wong ape belajar kaji bayar to. Enggak jawab ya. Bayar. Tapi kok kudu darani ape. Misalnya wong awam kaji tanpa pembimbing ya repot tenan. Repot to gak kaji tanpa pembimbing. Repot tenan. Ya ono gunane ilmu senajan to motive uang tetep ono gunane. Mergo roh carane tawaf mung gak babeng gitu. Mubenge koyo jarum jam barang tuh kabeh. Padha. Mboten ya, kebalikan. Berlawanan ya, berlawanan jarum jam. Tetap penting senajan sa'i ku ping 7, memane ping 7 sofa marwah sitok, marwah sofa iku loro. Sofa marwah iku sitok, nek marwah ke sofa wis loro, aja diitung sak tangkep. Pokoke anak gue Pak Muat kajian nanti. Dina wong daerah Duwono, daerah Pati, wah nyorot tenan. Jadi dene iku bareng sa'i. Bareng bar sa'i ku wis leren ning marwah. Terakhir kan ning marwah, ape tahallul. Ngenteni umat sitok ora teko iku runtusan kabeh meh kesemper. Wong sak menaki sing kuat ping 7 aku tok. Wong-wong tuwa ping 7 ora sak tangkep. Dadi ping 7 sak tangkep. Sofa marwah sofane sitok. Sofa marwah sofane sitok. Dadi ping 14. Terus ngono bangga, sing kuat kok aku. Ya kesel dhewe. Akhirnya singkat cerita itu, saya ini KPIH itu bahaya, tapi ya penting. Mungkin orang KPIH, kue sanggup ngawal haji nawang awam-awam. Oleh Rozin itu nanti cerita kalau oleh Rozin itu putra mati basal. Jadi orang berkaji, yo kaji gue seperti latih. Nah biasanya mutawif kan meningin, mau gue digerayani malih, terus sempakan nopo boten pun. Mutawif kan jorok-jorok nak ngomong, jadi kon gerayangi jadi sempakan lah. Lah kadang pas bina nih gue nikot itu kan terus wong dolali, wong jenis katoan itu ora sak paket. Rata-rata wong sarungan wong Jawa katoan orang. Katoan. Orang ke Mekah, kok jedeng. Ya Allah nongwah, misal sana kan kesetrum listrik bolong. Bareng dibuka, ngoten apa bang, ngoten apa. Udah bisa katoan, gak mau dibayar apa? Bayar kan. Berarti katoan gak nganggo bagian apa? Berjahit. Jadi cerita orang haji gus, masya Allah, itu. Nah, tapi apapun itu kita butuh. Mari kita jodohan di KPIH, ini nak gaji warai itu repot. Tapi ya kon bayar, pengurus KPIH yang menusuk di anak bucu ya PM bayar. Dan tapi nak sausai bayar kan jangan rasa dai, wong nomor gawe ini kan maksud paham. Jadi dianggap gerakan realistis, oh. Jadi sing butuh ilmu bayar, sing manitia nih yo butuh untuk duit. Tapi tetap agama diulangno sing bener. Paham ya? Jadi itu yang fitunya hasanah, wafil akhirati. Tapi kau josok suci, wong kowe roh tenan, namanya hitung-hitungan. Mental merah hitung. Mana kowe lagi dawe hikamu ajalun nas, mantar kaya nama inka, lidon lima indah. Jadi goblok-goblok wong sing meninggalkan keyakinannya sendiri. Mana keyakinan tentang dirinya. Misalnya kita anak pacaran, terus kita ngamuk koyok-koyok pacaran dosa gede sing ora iso dimaafkan. Padahal dia masa lalu pernah pacaran. Ini kurang oleh. Ya tetap ngamuk, biar ngelakoni barang haram. Tapi oleh ngamukmu jangan seserius. Tapi orang sama ini, cung bapak tok sing ngelakoni. Lu anak kok penak bapak kelakaran aku ora. Ya curang sama nih ngono. Kok kejujuran malah jadi syariat sing. Misalnya gue disim apal Quran gak lanyah, perenganan peralanya. Mas aku bapak tok tuh jebule mbok terus nono yo coba anak terus pede gak lanya mergo niru bapak yo tetep yo nak ngaji tenanan dadi apal Quran nganti lain lah bapak di sini yo pengen nanya jenilanya barang apa tapi kok jumni lanya yo kok pengen anak cerdas lah kasil tau ora Pak wah anak ora cerdas aku ora usah dukun yang apa lo ya, gue kulino gak wujud, gak kumorungkul, apa lo kok itu nopo aja lunas, mantaro kayak pina mainkah, itu lima findanas, goblok-goblok wong sing tinggal keyakinan dewi, sing ini roh dewi, mau mergo nyongkone menusoli, rata-rata wong lu lali awake dhewe dal dilakoni. Ayo sapa saiki wong sing ndelok wong rapatan wong wedok-wedok sing lali, sing ra tomak.
Ketika kita dipuji wong sing bersih, sobat bulbaso sing mripate atau delok barang haram, sapa nang ora karuan. Kaya ikutan tenan mergo diomong nang wong li. Nang omah utang ra iso nyaur, bojo ra iso bahagiano, tanggamu mbek kowe mangkel. Bareng MC muni sohibul fadilah, kaya kowe merasa sebagai sohibul fadilah. Ketika MC ngono kaya sadar. Hakikatnya aku sohibul masalah, no? Berhubung rahmati apa jembar MC ini orang itu dulu bang ya. Udah nabo aja lunas mantar kayak bina indah dengan 5 indah. Walau lisan orang kelandesan pasti dengan fase jadi cerita. Wal makola asali sawasalah tunte makola kang kaping 3 lan 30 aniknya abad kemudian anda ukor. Azyutu te lapat subut itu salah satu asusun dalam Zahadal Zayun siti za Waha'un dan ha' wadalun. Mana nih pada umum ketiga itu zatun mana nih sanggul ma'adi mari hari akhir hari akhiratnya dikasih akhirat. Mana nih ma'adu gon Bali mana nih akhirat. Jadi umam ranggon Bali hakikatnya gon Bali itu akhirat. Makanya kena arah kuburan itu sadar umam ya itu umam sing tingkat itu buat tinggal sing umam permanen ya. Mana kuburan genggolo tak mengurusi umam masa depan. Tapi malah jadi, enggak jadi lucu, malah wong lali mati serasa nama. Ya umam sing hakikat itu ya kuburan. Itu nanti gane bab mustalah alim. Kalau eling no kita, ini ku tentang mustalah alim seorang ulama. Tapi nak sing ngendikan Quran, ma'at itu maknanya tempat kelahiran. Mana ulama rajin nyesal sangat. Kenapa bahasa Quran itu saya kira pasti dikenal, dikenal bahasa sudah diistilahkan wong-wong tasawuf. Tapi jenengan sebagai wong seneng Quran, seneng pulau eling no bahasa Quran itu rasa hilang, senajan itu kita rasa. Maat, itu pikiran wong gon gali nak bahasa ilmu tasawuf mana nih itu akhir, mana nih nopo. Tapi kadang Quran menggunakan maat, mana nih mungkin tempat kelahiran. Atas ini ayat innal ladzi farada 'alaikal qur'ana larad bukan silakan. Kaji Nabi puangan bang jenenge Mekah. Kaji Nabi nak delok Mekah nganti pangeran ra mentolo. Jadi Nabi nak badhe ninggal Mekah ku amen ngeti menang. Untuk gunung Hira, gunung Sur ijek ngeti nopo. Sampai ngendikan wa inna ila habbil bilad ilayya walaula anna qaumuki akhrajuni ini juga bermakna. Di Mekah itu negara paling tak senangi, tanah paling tak senangi. Sayang kaum itu kurang ajar. Wong aku usah diusir sangka Mekah. Dulu bareng itu Medina, itu Nabi kadang-kadang keluar ke perbatasan. Dulu Mekah. Ya tentu dulu arah itu jaraknya 460 nopo ki. Sampai pangeran sesuai ramentol. Pangeran mentalane terus pangeran dawuh qad narotaqul bahwa jika bersama falan wal dianaka kiblatan tauhid. Terus maksud ya. Terus kowe tak aku roh kowe mendelok-delok langit itu ngenteni perintahku tak kon salat madhep Ka'bah. Piye Ka'bah kiblat. Kadang-kadang Nabi mau mlaku kangen Mekah. Terus kandhani pangeran. Innal ladzi farada 'alaikal qur'ana laroduka ya Muhammad aku itu pangeran sing nekir kowe tak turuni Quran sing gawe aturan-aturan sing ana nang Quran farado gawe aturan fardu berarti gawe aturan ketentuan iku soben mesti larot duka napa ilang mesti kowe soben iso balik nang manane iso meneh nguasai napa. Akhirnya walhasil singkat cerita tahun 8 Hijriah itu soal tanda-tanda Mekah dikuasai Gobar Sultan Hudaybiyah 5 ke tahun 10 itu ono pas Mekah ya tahun 10 apa Hijriah itu mau terjadi jadi maat itu dimaknani akhirat itu istilah sufiyah apa istilah sufiyah nah maat teng Quran itu seringnya malah maknanya apa tempat kelahiran itu sama innal ladzi farada 'alaikal qur'ana larad bukan apa ya gitu. Bareng Nabi pun Fatu Mekah gitu makanya jadi Nabi itu ya mana asyad dunnasi balaan alam
fal awliya fal amsal fal amsal. Gede-gede nih coba jadi manusia, nak jadi nabi. Coba nih gede, terus gede banget aku gede. Bareng Nabi Fathu Mekah, pun Mekah ditalono, sana-sana sing kafir terus ke Islam. Masuk Nyun Sewu Abi Sufyan semuanya. Sing bisa ikut Islam do sitok-sitok gara-gara Fathu Mekah Islamnya bergelombang. Gelombang itu napa waro aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Jadi justru Islam itu do personal, saiki jog Fathu Mekah Islamnya afwajan, jadi sak kabilah Islam, sak provinsi Islam, pokoknya afwajan, no? Itu Kanjeng Nabi dikandani pangeran hasab bihamdi rabbika wasbir. Kowe nek wis menang kudu maca tasbih Muhammad, terus istighfar. Mane kula ngaji jalalan nang mriki tak jak maca tasbih. Cek kowe menang cek kalah, kowe urip mesti bener maca tasbih. Mergo menang di umat akeh, ku nak ati pas-pasan, terus kowe ngrasa Islam kuat iki mergo pengikute lu zaman kue cilik yakin Islam kuat mergo pertolongane Allah. Bareng saiki gede ngrasa mergo umate akeh. Berarti zaman kue cilik iktimat Allah, bareng gede kok malah iktimat alal khalqi rupane ning makhluk. Nah kula nu tak latih kula ngaji wae kang loro ya tetep serius ngaten iki. Ngaji wae wong akeh. Ke zaman kula ngaji di santri sithik dakwah kula ya lillah, saiki mbek santri akeh ya dakwahe lillah. Zaman aku orang kenal sampean diurusi Allah, saya kenal diurusi Allah. Tapi koyo-koyo wong nek sumate akeh berarti koyo duwe akeh, engko sing ngurusi akeh. Berarti iktimat alal khalqi. Mane pangeran gawe contoh paradok. Ning perang Badar Kanjeng Nabi wong sithik, akeh wong kafir, tapi menang mergo imane di Allah tenanan. Disebut walaqad nasarakumullahu bi badri wa antum aziz. Saiki perang Hunain niku wong Islam iku mbek wong kafir akeh wong Islam. Wong Islam 10.000, wong kafir 3.000. Kalah menang wong apa? Kafir. Mergo wong Islam bareng pasukane luwe akeh merasa mesti menang. Iku pangeran sayang iki wong Islam. Jadi keliru tauhid langsung dilingno. Iku wa yauma Hunainin iz a'jabatkum kasratukum falam tughni ankum syai'a. Oh. Paham ya? Barang perang Hunain wong Islam 10.000, kafir 3.000. Wong Islam terus landuh labal yaum min kasrah. Kita hari ini gak perlu susah mergo ora ngarep kalah. Barang perang. Wa yauma Hunain iz a'jabatkum kasratukum falam tughni ankum syai'a wa taqat 'alaikumul ardu bima rahabat tsumma wallaitum mudbirin. Nek kados kula ngeten iki dicoba di santri sampean akeh iki yo coba. Karena aku percaya sampean rumah aku mau percaya makhluk. Darane orang rumah aku suudon be santri. Men tak mbarno. Gua bener nanti nakal sampean ngaji sebab orang ngaji mbarno. Mergo nak tenanan kok percaya be makhluk. Suudon haram yo di santri jos ini haram no. Wis mbar. Mane kowe hubungane wong alim be santri yo sing ngaten iki ila yaumil kiamat. Ibu mengenai kue nak nomor set itu mati akeh itu kudu seneng dia siare Islam. Tapi nak buat bulan ibu itu makhluk buat apa itu. Ada ini. Ibu pengen. Ini akhirnya nabi itu baru aitannya saya dahulu nabi dinilai. Ini malah uniknya pengiran umat temesake Muhammad. Kue mau tasbih. Malah kata wastafirullah. Kue aki-akian istighfar. Mergo wong potensi meleset, tentu gak nabi ya ini, tentu potensi itu gak ada di nabi ya kita iman, tentu potensi itu gak ada di nabi, tapi nabi itu dikandani pangeran sebagai pembelajaran untuk umat. Setelah umat itu banyak, orang itu potensi kumuluhur tanda, makanya sepi bihamdi rabbika wasbir. Mana bagus pulau ngeten iki tambah kada santri kata di pulau sering. Tapi kira usah gedeng, biasanya santri akeh udah ada lagi lain apa? Kalimat itu semua. Tapi kira aku mau luhur, ini dirawan ujub, rawan percaya makhluk. Ini semua perasaan yang mengalir, duduk artinya beda. Disebut Allah Nasalah Hadithi kita mutasyabihan makani atau mesti tak sahiru min rujuhu bilati yakhshawna. Allah gawe aturan yang Quran, yang aturan itu aturan terbaik. Sing dadi ngomong sing pareng pengiran atine begitu anti mengkeret. Para ulama dicet nanggarane atine ulama itu koyo jero urut mengkeret wedi begitu.
Ujian tak syair rumin wujulu tulani nayak sauna robbam summa tali wujulu ngapuluh bila diberi. Wah akhirnya tenang bareng wes santri sidik ya kersane Allah, santri kakek kersane we alim ya ilmu semaring Allah, ya bodoh ya kersane wes sains. Bodoh ya kersane Allah, wah alim ya kersane sains. Diutang ya kersane Allah, tapi Allah wajib nyawur paham ya. Tapi ora usah nyesal teman-teman, tapi hukum eling-eling napa? Wajib napa? Nyawur. Bodoh ya kersane Allah ora usah nyesal. Tapi Allah wajib ngilang, paham ya? Dene wis akrab ora gelem mire-mire sanggepe teman-teman, napa? Jadi eling-eling. Akhirnya Nabi ini kumpul. Bareng Nabi berso dulu Islam, semua nih kok. Asyraka wajib. Buareng seneng nih ruang. Ya aku tidak jadi Nabi. Nabi semua, wong dene jadi Nabi kok pengen wong do Islam. Saiki wong Mekah sing kota suci Islam kabeh. Waro aitan nasa ya dukhuluna fi dinillah. Buareng seneng wong Ansor cemburu. Bar saiki Muhammad itu asli ini. Ansor yo pinter tapi yo rada kacau. Sahabat Ansor sing ngomong tentu enggak yang kayak Sa'd bin Mu'adz, Sa'd bin Ubadah. Ya apa kowe-kowe ini orang jelas-jelas itu. Bar saiki Nabi itu asli ini. Muni Nabi itu kan gak pantas akhirnya bahasakan di pulau apal redaksi. Amar rajulu fa'adrokat hurafatun fi ahli wa alfatun fi asyirati. Jenenge wong bareng balik di kampung halaman yo asik, paling ra gelem balik. Soalnya sing nyelutur iya di zaman diusir kene sing nulu barang mergo Islam paling agem balik ning Madinah iki lali sing nulu-nulu ngene iki lali iki kunjungno antar wong antar sing nom kula balen malih kono antar. Jadi ya masuk akal mergo Nabi nyerket asik tenan sangko misale sangko asumsi 2 hari jadi 3 hari jadi kan sampai berapa 16 hari wong ansor bar saiki yo sampai orang sing cangkem elek ngene. Iki sik ngono zaman diusir ya kene sing diparani saiki wis ngene paling gak gelem balik ya ono sing cangkem elek paling Mustofa ngene. Tapi yo elek wong saleh mbok ora kok. Walhasil Nabi ku sesuk pirang ya lewat wahyu lewat ilham ya ono sing andai. Ku ketok Nabi tenan. Itu sama sekali gak tersinggung. Terus Nabi ngutus Abu Bakar, ngutus sahabat. Ijma' fi kubat. Kumpulan mereka dalam satu kubah, dalam satu khimah besar. Khimah besar, kok ini kulon itu berapa? Kulon kita hadus bina, kulon sering ini ketemu sahabat. Mesti gambarannya kok ini khimah, saya itu gak tahu khimah itu. Kemah itu pramuka. Tapi nak sing gede. Maksud itu ngomong kayak pramuka sih. Sing gede apa? Kubah. Oh, tadi kan tuh. Tendong. Agak lebar, agak makan. Apa jadi? Kalau di pengalaman unik betul, itu pengalaman unik. Kalau nanti ngisi ketemu Bilal, yang ngisi kan ya apa arbaan wa arba'ina juz'an minan nubuwwah. Jadi sausé kenabian ra ono iku wong mukmin ditafsir ben apa ngisi. Tapi ngisi sing bener. Ngisi mung farku farmu ora iso turu mangan wareg terus berarti dia mangan demi kepengen ngisi bener atau ora. Aku ngisi ketemu Bilal jam 11 bengi. Ini kisah nyata ya. Gara-gara aku sampai turu kepikiran itu, aku kan sering itikaf yang Medina. Aku kan nanti tamu kau tahun 2009, 2013 terus kemarin sampai anak pulau. Lalu jangka. Nak teng Mekah nih ruang sing biasa umroh nih, teng Mekah teng Medina. Ora lanang wedok kumpul. Sampai pulau di konco khusyuk itu sholat Jumat tuh nangis, tak tahu. Bahkan aku nangis kenapa? Gus Muslawas tidak tahu sholat karpe wedok pikir wedok. Pas ning ngarepe pangeran malah salat kula jejer wong. Beda mergo ning Mekah kan salat kan campur kadang sujud ngarepe wong ayu, Mus. Dosokan pisan. Cara mbok nek mati ya sujude kena iku. Dadi Mekah iku pancet tes-tesan tenan. Lah kula niku ya Allah, mulane haji ku dipeseni pangeran fala rafata wala fusuqa wala jidal fil hadfi ing dal. Justru potensi fasik yo pas haji. Wong kesana mantune Mbah Mun, wong alim tau cerita kula nate. Terus dosokan ape ngambung Hajar Aswad. Pas wae ngambung, pas ana wong Pakistan ngambung. Wah, yo cara tak terusno kena opo. Coba nganti ngono. Tapi dene wong alim marah ora sida ngambung. Mergo langsung sadar, ngambung Hajar Aswad sunat. Nyelam ngaji Bu.
haram. Jadi wong haji ora iso ora kecoba. Wong sing beling-beling haji nangis perkara mau mergo wong Turki wayu Pakistan wong Iran terus nangis. Jebule sing ada bojo putok. Wong sadar tenan. Wes ra iso ora maksiat masa ora wong pilihan haji wis ra iso. Wong terus aneh-aneh kaji coba. Aurate wong wedok ora termasuk wajah, nah cara madzhab umum madzhab sampai wong Islam kon cadar. Paham? Khusus haji wong wedok mana ora oleh nganggo cadar, kon ngetokno. Lah ora tes-tesan tok kok kudu wae ibadah malah kon buka. Nah, aku sering nih rubat ketemu santri-santri sing yo rada beli kowe. Ora ning kanca-kanca, ayo dah ning haram. Dua koyo delok cah ning kene ora sing ketok. Dadi ning Mekah, iku nek ning haram malah raine do cadaran, apa wong ayu malah kudu mlebu masjid ya mergo syaratnya wong wedok ora kudu buka. Ora kacau, tes-tesan. Mulane pangeran nak nyindir al-hajju asyhurun ma'lumat faman faradha fihinna hajja fala rafata wala fusuqa wala jidal fil hajj. Kadang salat inna sholata tanda anil fahsya wal munkar. Copet pas salat ya ora. Copet. Mane salat itu dijamin nyegah sangka barang. Wis mak-mak itu tukang ngrasani, sak urip-uripe ngrasani, ape jamaah ngrasani, bar jamaah ngrasani, pas jamaah yo. Wah salat itu tes pas salat tanda mesti mandek off, semua maksiat off. Nak kaji walian. Apa meneh nak pas ning ngina. Sak khimah lanang wedok kumpul, bojomu elek sing turu karepmu wong ayu. Barang kowe delok, apa Pak? Ora apa-apa. Kalau ini dulu rekaman radio tentang UI, ketemu konco-konco sing riyen termasuk wong elit, tahu kok haji ini bareng Pak Harkot, keluarga keraton kok intine haji ini bareng Pak. Aku cerita bab haji ini cerita. Ya betul Gus. Kacau wes kacau. Ini dia pengalaman gara-gara isu-isu itu. Misalnya Mustafa ambil bujuni. Contohnya sing aku mesti nyontok apa bapak tua lagi. Sanggep pas ono pasangan suami istri. Isu-isu itu sing lanang digawe teh. Wong kaya apik. Ah Pak niku lho gawe teh Pak. Sing dene kuwi. Dadi betul niku. Terus saya ini bocor tapi ya tak omong no ijolan. Tapi apa itu sensitif, ngaji kafe. Ya apa mas tuh debat rawoleh. Bang, sing lanang menengah. Lah iya, kok menengah tak omong no ijolan. Kowe di bocor sing ngene iku. Ora aku ngomong. Aku wong itu ora iso. Lah iya aku sing iso nglakoni ijol. Cek haji utik toba niku pala rofata wala fusuqa wala jidal. Kudu ana mesti wong kepengin debat. Oh dicritani Gusman balik balik Mbah kula ngadi ibu kula Gusman. Yo DKP gede dan gede. Wong ra debat itu ora iso ngomong. Wong sese Mekah itu kan wong Cina itu nak kaji gak nggawa mikrofon, yo umume wong ngono. Lah kan mutawa itu kan mesti mandu mati. Allahumma tahir kalbi tahir. Maknanya ya Allah sucikan hati saya. Ilatino orang di kalbi tapi kalbi. Jadi aku nganggo mikrofon. Ulama pertama yo ora ben cangkem packing wae cangkem apa? Dino piro-piro ora komunis kan. Allahumma ya ora fase Allahumma tahir kalbi. Tahir kalbi. Kan ditirono umat. Berarti maknanya ya Allah sucikan anjing saya. Mulai muni ngaku sucikan. Suwe-suwe gak kuat seseh Arab. Kalbun intak maksudnya asumu. Terus diomongi ambek seseh liyane. Sud wala jidal, apa? Artinya Mekah ora oleh jidal Pak. Jadi kaji ora iso ora terprovokasi. Aku wis kecelok jarene wong alim sabar. Ya jan kudu mring-mring tenan. Ono wis sebabe. Cuma kene kan apa Quran dadi ambek eling grape mring-mring wala
Nak khusus mesti mau semua itu. Masa ada jalan umroh. Ada kira nangis tak jamin. Menangis siapa orang. Nangis. Muarang jadi Mekah. Lah Mekah kan masalahnya problemnya kan ono Ka'bah. Lanang wedok syarat saya tawaf kudu tawaf ifadah. Akhirnya wong Ka'bah mlebu ning tengah, wong wedok mlebu ning tengah. Problem ikhtilat maksudnya tentu Ka'bah barokah problem ikhtilat. Jadi gak iso wong wedok gak mlebu masjid wong dene nak tawaf kudu. Lah kok nak wae salat cucu ya jejer kowe ngarep kan. Lha pinggirku wong kudu. Ya Gus wong berengah salat pinggir wong wedok. Lah pinggir wong ayu ngarep wong ayu tak beda. Bajingan kok tenang aja, makam kula wis dhuwur, makam kan makam panah itu ra jelas status lho. Nah, aku wis nganggo teori ini ahlul makrifat. Kula ada gedhe wedok mboten saged. Niki yo gaweane jenengan. Mas kula sing dakok nang ngarepe kula nggih jenengan jenengan kudu tanggung jawab. Mau sing ngetir niki yo. Salat tenang wae. Tanggung jawab nyelametno maksudnya. Iki cerita. Walhasil ibaratnya ning Bilal. Nah khusus Mekah itu Nabi zaman dhisik itu sering ngendikan, enggak boleh imam Allah, amat-amat Allah dilarang tawaf, kau oleh kudu diolehi. Akhirnya ulama Mekah sampai sekarang enggak boleh menertibkan wong wedok sing pengen. Apa wong haji-haji, Mekah 24 jam to ora dileboni wong wedok. 24 jam. Nah Madinah kan disteril loh, hampir jam 9 malam dan 10 steril dari perempuan rondo sudah enggak boleh. Gitu nggih. Nggih mboten takono sing biasa. Lah aku mau ketemu Bilal, lucu Bilal, ngamuk-ngamuk, ngipi maksudnya. Ya bah, tarif antari ada kanal, ini mah ada kanal Madinah lesat kamu. Halah ustudina libana terus, ngamuk-ngamuk. Karena apa sih Mekah Madinah apa yang Mekah? Jadi karena mau gambarannya anak Bilal itu hilang. Dia nih boleh ibarat boleh kok ketemu pulau sing diam. Ini kilo gara-gara Madinah apa yang Mekah? Mestinya wong wedok-wedok oleh wae sowan Nabi nih rondo. Wong Ka'bah oleh disowani 24 jam kok sowan Nabi diatur. Ngene kok kira anak bilang ngomong. Lah aku ya protes. Aku sing mbakmu kulo. Lah yo kowe ngomong nak hukume Mekah mbek Madinah iku padha aku jamu. Aku yo bantah wae. Lho salah kok ora salah kok malah dengan. Lah ngomong wong akeh nak. Ayo kudu gawe gerakan fatwa nak Mekah Madinah iku padha. Wah, sebelum ngomong iki. Tapi yang kalau kenang sih toh, kalau lu bareng bilang kamu, aku cek sempat takut. Ayo nabi, bapak kuning, kau ada mahkamah Quran di kubati Rasulullah. Aku cek kata-kata ya, kau ada mahkamah Quran di kubati Rasulullah. Aku cek kata-kata itu, sehingga pulau yang ini, bapak kuning, sekolah sampai ngomong apa? Buat terus kalau tahu, karena aku tahu. Aku nggak Madinah mesti nih, nggak naik Bilal sih hilang. Aku sih diambil. Dan ternyata aku tahu ketemu ulama Madinah, tak ada diskusi. Udah ini nyesek. Kalau untuk Mekah, kalau untuk Ka'bah orang ditoleransi 24 jam, kok kangen Ka'bah? Kenapa sih tidak ditoleransi untuk Rasulullah untuk? Jadi ulama itu. Aku bisa nggak tahu kepikiran bedanya Mekah dengan Madinah. Kamu bilang itu terus. Aku yang protes, kok jangan kamu pulau betul. Lah yang ibu ngomong, maksudnya ibu ayo doge gerakan. Sembrono gitu dari rumah. Ramel-ramel aja. Lu dia kamu om ngirim bukan sing kamu apa. Yo ngirim kok gambarannya status-status. Aurane kesolehannya ketor. Wibawa, yo ketor wibawa ganteng mungkin. Irene wong soleh kan tetep ganteng betul orang kowe wong asli. Jadi aku dikit cerita ya. Yo ngipi ora wajib diimani tapi kalau enggak nanti ngipi bukan. Mau tenan. Aku celing jam 11 bunyi nopo jam 11 posisi bayangan dalam mimpi saya. Panjang dia kata yang ngeluh ya, di Medina itu kan. Kalau jam berapa 10 atau jam 9 sudah ditutup. Nanti jam 4 baru dibuka. Tapi cara pulau, Medina itu masih tertib lanang itu sholat itu enggak jadi. Tapi kalau Mekah kan jadi satu. Orang ini karena tadi Ka'bah itu di tengah. Dan di antara syarat sahnya umroh atau haji harus wah kan. Akhirnya kan itu merangsek ke tengah. Pokoknya Ka'bah wong kan mesti ngajak bojone, anaknya macam-macam. Rawane ngajak demenane napa. Itu kan gimana kok?
Tapi iku ora usah mbok sesali kowe terus iki piye istilah benar rijal wan nisa. Pangeran iku ngersakno nget. Semane fala rofata wala fusuqa wala jidala fil hajj. Jadi manjen dites imanem sepiro. Pas haji jelalatan. Tak jamin anak gue tetap jelas. Ngomong Turki ku payu-ayu. Wes artis Indonesia paling ayu. Ketemu wong Turki adol kebab tuntas yakin. Wes artis ini paling ketemu wong Turki sing bakal kebab ora usah. Ora usah apa? Tuntas. Tuntas ora kira-kira. Lha iku pas haji rene terbuka. Kadang yo kesasar yo tolong kowe terus piye gitu. Monggo nanti jajal itikaf tenggene sofa jam 2 bengi 2009. Maca Quran teng Gunung. Mung itu kira keyakinan itu maca Quran teng sofa. Jam 2. Lah problemnya itu mau. Wong wedok itu normalnya kan nganggo cadar nang timur. Tapi ning bab haji kudu dibuka ora tes-tesan. Wis pancen tes tenan ora jajal ngono terus. Mana kita baru umroh berhaji, kok raimu tak delok tetep soleh, tak lem teman. Tapi ada raine ono palu arit berkobar-kobar. Jelalatan apa? Engko kan nak mau marifat kan roh. Kenapa aku bebas raiku? Tapi orang aku muka sampai satu musuh itu agak jadi saya waktu Hanifah tahu muka sampai. Jadi dia itu yakin Dawe Nabi nak wudhu nyeblokno dosa. Dia wudhu itu, gue kan mau iman kok tapi rara posisi. Hanifah tahu muka sampai. Ono wong wudhu neng mat baru satu kok. Wong itu wae. Terus dia syekh tu pada sini. Jenengan wis tuwa iso geman dino malih. Eko sing ceblok iku badang celeng gue nak ji. Dari kono kano. Itu pansimaya ala dilati. Sampai kano minta kok opo ono wali nabi zaman akhir. Kode ini senane ngono mesti. Terus ketika ono kano begini entak untuan itu panduku wali berkah. Abu Hanifah nangis. Ibu hebatnya syariat, ya Allah amar karena anas tura auratil mukmin. Dengan perintah kula niku kan ora roh aurate wong mukmin, eleke wong mukmin. Tapi gara-gara kula mukasafah saiki roh eleke wong mukmin. Mergo didelok keceblokane banyu wudu ketara dosanya. Cara Abu Hanifah ora wudumu terus piye dosa? Bodoni bolak-balik ngakali. Mulai tikus tanah zina kan ora insyaallah tapi tikus kalau jengking apa meneh? Tak perlu berkomentar. Ngomong, ya Allah, Engkau memerintahkan kita untuk menutupi efek yang mungkin. Saat ini kalau muka sapa ngerti efek yang kalau nyuwun ditutupi terus sekarang. Mulane wong ra muka sapa iku makom sing sakuse. Jadi makom iki wis dhuwur mergo makom sing sakuse. Ya Abu Hanifah wae bar muka sapa kepengin ndak meneh. Gitu toh. Lah kowe wis asli. Apa meneh asli. Saiki tutupane Abu Hanifah kan gak asli. Wong tau muka sapa. Kowe asli. Asli berarti apa ini? Polisi ini tau, build up dari mobil. Aku gak mesti seorang. Rata-rata wong alim muka sapa wis bar. Tapi mesti tahu. Tapi ngeri. Kalau itu nanti trauma tenan, jadi suara tentang sekian kilo itu dengar, memang. Dan ini berbuat tapi nanti, sekian menit kan detik. Ya karena untuk menunjukkan bahwa Allah itu bebas jarak, bebas nopo. Jadi Allah kalau menghendaki, bujoni Mustafa ngerasani Mustafa ini itu kan ngeri, malah ribet kan. Padahal bujo kita mesti ngerasani kita kan bahaya itu. Nak perlu terus kan malah mangkal. Ada ragu. Jadi paham gitu, terus pulau ngaji Quran itu ya mirip-mirip kados kula. Pancen awale Mekah, awale haji didesain tes-tesan fala rafata wala fusuqa wala jidala fi ku maknane ing dalem. Jadi justru ritual pas haji, pas sedang haji itu potensi ya mau kok seseh harap. Pertama wis sabar, akhir kalbi kabun intak maksudnya asumu ngono. Kan elek ngarepe Ka'bah. Lho nek sing wong Cina muni kalbi kan asline maksudnya atine ingsun.
Nak saya Arab menikah pun kan maju. Apa di? Wong Cina ora kepikiran. Kemudian pikirannya ya Allah sucikan hatiku. Tapi orang iso muni fasih makhraj qalbi qaf qalbi tahir kalbi tahir jadi tirono mate. Lah sesuk pikire kan risi. Iki asu herder ta opo? Kok nganti minta disuci? Mane wong iku ngerti ya kudu ngaji. Kowe dilatih ngaji malah apa wala fusuq wala jidal apa fil hajj. Tapi nak salat ben salat itu ditandakne faksai. Mak-mak sing tukang ngrasani lah. Oh sekali salat mandek. Engko bar salat bar salam bar donga mulai terus apik tenan konsisten itu. Orang-orang kadang bersaing. Kulo nek kada kiai piyen murid bapak pikir desa kula. Kak apa kula? Carane ngandani wedok ben gak ngrasani piye tapi aku wis usoli wis takbir iku jen terus ngomongane gosip. Barang wis bar ngaji iku jek diterusno apik apa. Iku apik kok pengarang buku lebih berseri ya. Oh, jadi kan tak jaluk solusi kok malah mau. Lah iya ngomong sunah wong wedok. Yo aneh kowe yo padha kok gitu lho. Lah omongan wedok kok ngatir kok saking burung. Kiai gak ngrungokno Quran malah ngrungokno wong rasane aku astagfirullah. Berarti kowe beriritan gak maca Quran to? Gak mergo ngrungokno. Wah sembrono. Jadi haji bagian just pokoknya tes just so ujian itu. Gue nyesal rogo di bojo elek, gue wong ayu kabeh, yo nyesal kere wong sugih. Waduh ngono. Padahal malah nek sing sok engke malah elek meneh atine. Masya Allah jamaah wong sakmene iki ora koyo musala aku. Sak software gendep lho, malah sembrono. Wong karwan musolane dekne dibandingno masjid haram malah sombong. Wong trimo musolane dekne kok dibandingno. Oh malah sembrono. Wong karwan masjid haram digawe Allah spesial malah dibandingno. Bariku moncer ning hotel. Ayo iso Pak Bah, musola ning Indonesia koyo ning Arab. Sembrono Indonesia kok padano. Masalahate yo pincang-pincang sithik ngene iki sop loro telu ora ngeneng kiai ning bidang musala. Senine yo. Engko kecewa mbek musolanya balik nang ning. Senine kiai ning Indonesia yo ngene umat iku datang dan kembali. Dadi rasa mbok apa? Kalau dia sering barani status. Gus ngaji dengan pulau kadang caci kuat, kadang bukan loro itu solusi dia orang solusi itu sunatullah di Indonesia kasih ya wes ini simbol tenggelam itu kok rindu nono apa sembrono emangnya kan yang ngetes hati wong Mekah wong dari Indonesia akhirnya ngumpre nopo ora oleh malah rofata ora suko ora ora oleh kuwi saat donen ilmu ini ora oleh sebutkan doang. Kalau dene wong nek kok salat ning dono terus ben akeh. Ya kowe imame mau mesti sah. Wong kowe dhewe dadi imam ra mesti mengajak mereka ke surga. Kowe ora iso jamin mereka ke surga. Ada kepengin makmum PKB apa kowe jamin iso ning mestine nak pindah musala iso wae imam iku sing iso ngurus warga nak ora iso. Berhubung ra mesti iso sithik Allah dadi sing mlebu neraka sithik ora kok akeh-akeh. Wong kowe ora yakin iso ngajak ilal jannah. Nah, kaya apik sithik yo. Sing keliru nak blas mergo ora iso usoli imaman. Tapi sing blas wae jare ulama oleh niat imaman iso ora jin sing makmum. Nak mirip kan terus do makmum. Kok imame rada padha iki. Paham boten? Kowe nek ora ono makmum, ono ulama sing darane oleh niat imam. Insyaallah nak kowe gelem jin-jin gelem. Jin. Imame kok rontok. Tapi kalau nanti roh bukti ini tenan. Jadi kalau nggak buatan dukun, kalau buatan dukun. Tapi dia nanti roh yang sing ahli ngotot ngertos nak. Memang kata jin sing deret sholat yang alim gitu. Kata sangat. Pondok-pondok niku. Nggih kula keyakinan kula nggih wonten. Mbok nek sampean tau dimau mujin mbok ora kancane tapi iso wae justru kanca ku gelem. Eling-eling kula suwun sangat ngaji niku iling-ilingan Quran. Jadi maaf kalau kalian malah nek bahasa istilah sufiyah maaf itu maknanya
Tapi jangan kamu pukul rata ketika Anda memaknai Quran. Dia nak tinggal di Quran maaf apa tempat kelahiran kata sama innal ladzi farada ali kalau Quran Allah bukan itu. Tapi ono wae ulama sing darani makna nimbul iki maknane akhirat. Tapi kita boten adalah aspek nuzul kita boten karena konteksnya tidak tentang akhirat. Tapi konteksnya bahwa Nabi itu sangat-sangat rindu ingin kembali ke bumi. Bareng Nabi rindu wong Ansor cemburu. Cemburu khawatir Nabi ora balik teng putih. Medina kula terusno critane. Wah hasil dikumpul. Hebat tenan Nabi. Kula yakin nak ainul yakin hakul yakin nak Rasulullah itu kan mboten manusia biasa. Orang sebersih itu hatinya. Orang disuudoni itu kalau kita kan sakit. Kalau kita kan apa? Sakit. Disuudoni bahwa Nabi nak loro ae ngajak kita dari kantor bareng asik eling dulu. Paling ra gelem balik teng putih. Kalau kita kan sakit, Nabi boten dikumpul kabeh. Saya masih hafal teksnya begini. Nabi sempat dia bareng semua ansor kabeh. Terus wong muhajirin sahabat kalau teko dari Nabi jangan enggak boleh ikut disuruh keluar. Jadi Nabi kena tentang pertemuan selain ansor keluar. Padahal ya ono sahabat muhajirin sing iseng ono apa mulai disewa beli yo ono apa. Ojo selain ansor keluar. Tapi ono sing beli kalau saya ini mau tinggal di rekaman sebrono. Sebrono ya. Malah itu terus Nabi ngendikan itu ya datar ya Nabi ngendikan. Makolatun balakoni angin. Olah itu sangka kau lah. Apa sih omongan yang sampai dari kamu? Coba omongkan. Salah satu buku. Terus saat dulu badai sahabat yang keren itu ya terpelajar. Siapa pena? Sabdun Bada itu tokoh besar orang apa? Ansor. Ini orang yang dulu dirivalkan Abu Bakar ketika kandidat khalifah. Ketika orang Muhajirin mengangkat Abu Bakar sebagai khalifah, orang Ansor sempat menghentikan minna amir wa minkum amir. Kalau orang Muhajirin punya ketua, orang Ansor harus punya ketua. Setelah Nabi wafat itu Sabdun siapa? Dan Bada jawab, ya Rasulullah, amadu ahlamina fala yaqulu nasyai'an. Kita yang terpelajar, yang sepuh, enggak komentar apapun. Tapi wa amadu ahlamina. Tapi kalau anak-anak muda ya memang komentar itu. Jadi yang mau disalah endo deh. Jadi sekunane kuno itu endo. Cara ono gadon iki nusuk. Ana apa, Bos? Boten derek. Kulo niki kasupuan, wah. Sing komen niku sing nom-nom Gus. Wes, Nabi ya tenang ya. Lah yo terus ngomong apa sing nom-nom. Akhirnya cerita. Nabi jenengan kita asik ke Mekah, paling buatan turun balik ke di Mekah itu keluarganya jenengan, tempat lahir jenengan kita asik ke Mekah. Nabi jawabnya lucu, maksudnya lucu itu indah, supaya mereka tidak takut. Nabi bilang, wah abi tenan dewe Nabi, kalau tak kenal. Orang aku tetap balik di Medina, al-mahya mahyakum wal mamat. Aku zaman urip, itu zaman melarat disuruh Mekah, sing urip aku kuwi al-mahya mahya. Aku urip itu aku janji wal mamat hukum. Aku mati ya awal. Ngomong ansor ngomong. Lalu Nabi agak sakit. Nabi dulu ya Allah jangan sampai saya ini mati di Mekah. Karena Nabi kadung janji saya nanti mati di mati. Akhirnya Nabi sempat takut tapi Nabi bisa seni. Lah kok ngomong-ngomong maksudnya piye? Lan aku dari ka illat nabi gawa. Ya Rasulullah, kalau nanti ngomong-ngomong saking medit pulau tentang jenengan, pulau rarido barang terbaik saya dipakai. Nabi akhirnya nabi seorang orang sedangkan ngomong-ngomong saking seneng ini kan harta terbaiknya orang Ansor, aset terbaik. Kok nanti, jadi mana pun dari kailah don nabi kayak don itu maknanya medit. Pulau ngomong-ngomong saking medit pulau gak ingin barang terbaik kita dimiliki, harus kembali ke kita. Nabi. Ane omongan keliru, rasa bersalah. Mau kadang bukti cinta. Nanti kowe dilarang wayu, tujumu ngerti. Kowe itu makhluk terbaik. Harus pilih saya. Harus pilih saya. Paham ya? Tapi soalnya tujumu gitu. Sitok ora kodak biru. Nak nganti di bojo loro telu tambah aku ora kru. Nah iku sing masalah. Nak niate ngono. Kalau nak niate yang pertama bagus, tapi umumnya niatnya yang pertama tak kedua. Kedua.
akhirnya tenang. Itu kan jadi. Jadi mulai kalau sebelumnya nanti di kiai, kadang kalau santri itu salah redaksi dalam mengutarakan mahabbah. Kira usah mengadili dulu. Isowa itu utaraan mahabbah, tapi ini punya keterbatasan bahasa. Jadi orang bidol ya, paham ya. Kalau Nabi itu tenang aja. Kau kok ngomong-ngomong itu piye? Mana pun nggak kayak Rasulullah benar kayak. Itu mana nih masjid? Mana bahwa gua ala itu bidol. Rasulullah tentang berita yang gaib, tentang Quran, tentang ilmu nggak pernah mati, pasti disampaikan. Jadi kita macam ini berita tentang bahwa ada gaib, ini bibah, no, bibah. Jadi mana? Akhirnya Nabi kabudut di Madinah. Saya ini dari keramatin Madinah. Nabi kabudut di Mekah, Madinah kota mati. Karena semua ritual haji dan umroh itu rukun syaratnya disebutkan. Kalau Nabi di sana Mekah tuntas gak Madinah? Oh tuntas hanya ditulis sejarah dulu Nabi pernah ke Yasrib terus tapi kembali lagi. Tapi orang kan orang wisata ke Madinah ada ziarah ke Madinah tuntas. Baru kayak Rasulullah Mekah dan Madinah setara. Bahkan ulama sampai sekarang khilaf Mekah sama Madinah itu bukannya Abdul Mani. Ada mengatakan Abdul Mekah karena ada Ka'bah. Ada mengatakan Abdul Nabi itu Ka'bah dan Rasulullah itu Abdul Rasulullah. Itu kanjeng Nabi. Beliau oleh dulu al mahyaku wal mamat mamat. Rojana ilallah wa ilaihi. Aku balik Allah balik. Rasulullah dengan sing senang Madinah. Dia Madinah itu makwa Rasulullah bukan panggilan juga Rasul. Mana pulau senang berumroh Indonesia. Orang Indonesia itu baru kata nanti. Rata-rata KPI umroh itu beranut kanding anut kiai. Setahu saya rata-rata tur itu kan ke Madinah. Gak hingga sekarang umroh sekarang trennya ke Madinah dulu mah. Madinah dulu. Kalau nunggu syukur. Dan ini harus kita pertahankan. Selagi mungkin kita Iki ono pulau nunggu. Ka'bah itu nanti mulyane ngono mergo sing promosen, ono sing hukum. Ka'bah ora iso omong. Nanti dihormati ngono mergo hukume iso. Rasul. Wong ora mulyane Masjid Haram mergo dawuh Rasul. Berarti kata kuncine ning Ka'bah karo Rasul. Mane kula setuju enak iso yo. Tetap tradisi temudi Madinah. Mane kula bangga be Indonesia. Mergo biro-biro umroh kan biasanya tetap dikiai pemain. Rata-rata gini ya terus pulau-pulau ini cara fatwa mesti kiri. Nah iso tak timbul mati. Pulau nanti 2013 haji adalah pakai bangun. Itu bisa. Kue nak suan nabi niati pamit nabi ingin suan muka untuk barokai suan nabi berrahmah hajimu jadi haji mabrur. Jadi trennya itu seperti itu. Tapi misalnya atas nama kloter dan teknis kamu harus ke Mekah, ya jangan menyesal. Iya, kue nih Mekah juga ke panduan nih, Rasulullah panduan nih. Tapi berasa ngotot, para kloter nih Mekah sih terus muncul semua. Tidak raiso balik malah. Cuma kalau saya salut sama tradisi umroh di Indonesia, rata-rata trennya kan tetap. Kalau haji mah nggak mungkin kan berdasar kepentingan teknis, no? Karena nanti yang mepet musim haji tentu harus langsung maka jadi itu nggak masalah. Tapi apapun itu kita harus terlatih tadi kayak orang Ansor harus punya dor, punya medit itu ini. Rasulullah itu barang berharga kita. Jangan sampai dikuasai orang lain. Kita yang mukmin harus yang menguasai. Jika kita harus di sana. Mendesain, misalnya kayak bangun rumah kok tidak sambilnya, buku sawah tidak 300 juta. Umroh untuk 30 juta ragu laku. Nilai demi kangen sawah gue bayar 30 juta. Kangen Nabi mau sholawatan kenduran mau entek 1,5 juta. Jadi wes kangen. Ya gue kepengen duit sawah tuh. Gue biayai 300 juta. Karena mau namanya kangen Nabi mau sholawatan dia ini sama 500.000 terus ngundang santri 5. Ini ya dramatis lah. Kalau untuk harta kita sampai habis 300 juta, mau gue sama Nabi 30 juta aja. Aku. Kalau umroh 2009, duit ulang dia mau sama tadi. Buat tentang tabungan dia namun bintang $1,000. Terus yang amal kita tambah. Tapi ini pun kalau kita anggap soal di pikiran gua apa itu usaha bisa. Maksudnya, mosok
Aneh-aneh wae masuk dia kok pikiran itu sama barang kok aneh. Kayak tuan tanah kok. Sesuai sowan Nabi sih. Mergo gue umat sing iki sing bot-boti kan agak dilaporno. Ya gitu benti kon gawa aku malah. Kalau matur ben Nabi Rasulullah sing ngaji tafsir kula buka. Urusane jenengan kula ora sanggup nek umur. Abot utusane umur. Ben Nabi kan enteng wae. Habun nasi lawo wong paling disenengi pangeran. Dadi nyapati kowe enteng. Gue nak wes merusut. Ya lagi tadi innal ladzi farada 'alaikal qur'ana la ra'atu kailam. Wal ha'utha maknane hujan iku petunjuk ning sini mari. Di maknane za iku zatun lil ma'ad, maknane hak hujan liti. Ai suruh kotorikin tegese ngambah dalan yusilu kan iso ngambah no apa dalan ila toriki maring dalan al Muhammadiyah di kampung Muhammad. Ini kalau nabi wong endo. Terus pengen aku ora gedeng Muhammadiyah. Bahasane iku bener. Dadi aku rawani gedeng Muhammadiyah. Piye iku Muhammad iku nak dinisbatno jadi Muhammadiyah. Lah sing maca Muhammad lho kitabe wong endo yusilu ila tariqah al Muhammadiyah. Ora ono ning gone kitab ila tariqah an-nahdiyah. Mulane wong ora usah gedhe Muhammadiyah teman-teman ora cocok wong iki. Mergo bahasane bener. Tunggale khilafah. Aku nak kudunan pro khilafah apa anti khilafah aku ora wani iki bahasa khilafah itu bener wa sallallahu alladziina aamanu minkum wa 'amilus sholihati la yastakhlifannahum fil ardi. Jadi bahasa khilafah itu bahasa resmi Quran. Wong nak iman amal sholihah mesti diparingi dadi khilafah. Paham ya? Lah soal kira cocok HTI ora cocok kae tapi kowe aja anti bahasa khilafah bahasane Quran. La yastakhlifannahum fil ardi. Paham ya? Kanjeng Nabi ganti Abu Bakar wong bahasano khalifah. Khalifah itu masdar ya. Jadi kurang bingung, tapi tidak gedeng ngomong diprovokasi dia ngomong aja. Tapi piye kena tak koi. Aku rasa seneng mbek Muhammadiyah, saya terjemah. Aku rasa seneng sing berbau. Maklum. Tapi malah ora tak terjemah perkara. Jadi kemudian aku rasa seneng mbek Muhammadiyah, saya terjemah. Aku rasa seneng mbek sing berbau. Musibah kan? Aneh, serasa. Tapi ya bodoh, aku gedeng be. Berarti nak cerita aku gedeng begerane. Lah, musibah. Mana rasa gede, dari rata rata. Selama, apa? Ya kunut orang kunut. Orang cocok biasa nggak kunut. Aku rata rata biasa nggak sholat. Tapi mendingan aku diprovokasi. Aku sering diprovokasi di sana. Aku curi iso ngaji, lah kok iso dibuaten lah ya. Modele wong ngrasani ku cek pede iki, kowe wis iso diwedhos. Sombong sampe kelompok iki. Ora iso ngaji. Kowe udah modong el banyak. Lah kok iso dibuaten. Padha wae kok. Oh dadi iki wadha hutan din suluki tariqan yusilu ila tariqah al Muhammadiyah sing bangsa Muhammad itu, ganti Nabi Mustafa di diri ini. Itu Muhammad ganti Nabi dari betul. Ilatori om al Muhammadiyah sih betul. Ganti Nabi dari. Iya sih betul Muhammadiyah. Ya, nak jadi wong nggak cocok itu terkontrol. Dia kadang istilah itu benar. Kayak HTI, mungkin Anda ada cocok HTI, tapi nggak usah anti istilah khilafah karena itu Allah berjanji. Wa yastakhlifannahu fil ardi kama stakhlafal ladina namu. Jadi istikhlaf khalifah. Terus istilah Quran lain wa qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah. Jadi khalifah itu masdare khilaf. Berarti bahasa khilafah itu bahasane Quran, bahasane Kanjeng. Nah, kowe anti iku kan kesane anti bahasa sing diciptakan terus sing didhawuhno. Muhammad ki ngono. Kalau kita Said Muhammad, kita wong alim-alim biasa. At-Tariqah al-Muhammadiyah. Kita Habib-Habib ya biasa. Tapi maksudnya orang Muhammadiyah ormas. Nah itu misalnya terus kue ngorek kita apa? Kita At-Tariqah Muhammadiyah. Jadi mari maksudnya kita sungkan jeneng gitu. Itu kan menyebut nama yang paling kita urus.
Terus kayak misalnya ngomong, Muhammadiyah oke, itu terjemah. Mulai ngaji yo hati-hati nak ngomong yo. Itu hormat lafate. Misalnya rada cocok wonge hormat. Ane wong itu biasa itu yo apa sih? Soalnya mereka ada hal yang lebih baik ketimbang kita. Ya biasa saja mereka orang mukmin yang harus kita hormati. Bisa saja dalam banyak hal baik. Harus saja dalam tradisi jamaah mereka itu lebih baik. Mereka kalau awam malah nang bersolat yo. Nah, kena grup kita ngerti ngaji dhewe itu sholat wis dhewe semongso mandiri iso sholat. Tidak mereka kan enggak ngerasa sholat ada jamaah kayak orang. Jadi dalam berjamaah pun mereka kalau enggak jamaah kan kayak ada kita enggak lagi awan-awan ndak ana ada ning masjid semongso iso sholat mandiri dari so. Luwih cepat timbang masjid. Tapi sing jenis gini itu orang tua sholat di mereka nak sholat masjid malah kejangan. Imamnya teko terlambat, imam kurang disiplin. Bareng imamnya salah makhluk, imam kok makhluk tidak benar. Nah, pengiran dan seranjana nih, timbang kecangkeman ben dan sholat nih ngomong di. Walau ulan hak utai hak hujan di sini dulu kutorikin, tegese sulu kutorikin, tegese ngapa dalam sulu kutorikin sambil. Nak suluku toriken dia mengganti kata hudan berarti roka. Nak suluki berarti kata din gua apa din itu dalam sing ngambah isi lu kang iso numeka apa suluk ila tori pamaring dalan al Muhammadiyati kagum so kanjeng Nabi. Berarti NU ya Muhammadiyah. Jadi NU mesti Muhammadiyah. Mergo NU berarti ya ikut kanjeng. Tapi nak Muhammadiyah orang mesti. Yo padha wae, pasti yo ana ulama sembrono. Terus badalu tedal iku dawamun manane langgeng alat tuati ngatas itu. Di manane tedal iku dawamun alat tuati di singkatane zuhud uzza zadul ma'ad hak hudan bidin dal dawamun alat tuati langgeng alat tuati ngatas itu.